To family members, moi aji apni khan logote Duke 200 moi shocker kina change kuribo. Etu apni khan logote dikhabole ase. Etu thaki bole ase. To apni khan sob ke etu laga video te most welcome ase. Aro aji laga video tu etu change kuri na etu dhala laga thakibo de. Etu piche te ekbar cholai sai sabo de, family members. Etu NS 200 laga ase de, NS 200 laga bi milai. Etu karne etu thaki ase de. Etu change kuri bole ase de, family members. Etu pura khutum hoise, etu karne etu change kuri na etu dali kena toh etu bhal hobo. Moi etu internet khan te bi sob ke sai ase, sai kene moi etu kinise, kini kene etu dali bole ase, aro etu mechanic khan sob ke hudi shele, tahan para etu tu aram para hoi jai, etu bhal ase. Ekko nohoi, ene koa karne moi etu dali bole ase de, family members. Etu ase de. Color tu tai painting kura laga ase, machine para na, ekdum bhal para painting kuri dise. Sabi, sabi, ekdum bhal para banaise. Aru etu mechanic para chola laga ase na, etu family members. Sabi de, apni khan logot dikhai di ase de. So, to family members, etu bike to tai owner para etu bikri kuri bole mon ase, enia koi ase. Etu karne kunba lobole mon thakishe hoile to etu bi family members khan logote koi dia ase. Apni khan aram para etu kini bole paribo de. Etu apni khan sob ke etu bi koi dia ase, family members khan sob ke. Aru family members koa nishina moi para tak moi koshish kuri bole ase, vlogging kuri kena moi bosti bosti explore kuri bole ahi bole ase. To apni khan para bi etu laga video te ki bosti te jabole dibole mon ase, etu laga video te apni khan comments kuribi de, etu koi dia ase. Aru moi etu price tu etia hudibo, etia hudi kena apni khan logote koi dibo de, etu kiman para tai bikri kuri bole ase. Acha. To owner para koi ase, family members, apni khan lobole mon thakishe hoile to apni khan comments kuribi koi ase, aru apni khan number hudi kena ki ki kurishe hoile to moi apni khan logote tai laga number bi di dibo, nohole tai para bi apni khan logote comments kuri na reply kuribo de. Etu bi tai para bi apni khan laga comments opor te sai thakibo, apni khan laga comments opor te ase. Tai bi etu laga video te apni khan kiman comments ahi ase etu sai kena, kiman para etu lobo karne comments kuri ase etu sai kena reply kuribo de. Aru etia olai ase, moi dikhai di dibo. Etu olop letera ase, moi kali bi olop cholaise na. Etu karne etia etu khutum kura piche te aru etu dhula bole jabole ase de, family members. Skip nokori na sai thakibo de. Etu olai ase de, family members, etu la score toh olai dise, etia etu olop olabo, olabo. Piche te notun wala toh dhali dibo. So family members, olai dise de, etu KTM laga ase. Aro etu NS 200 laga ase. To moikhan NS 200 laga dhali bole ase de. Chalo. Etia fitting kuri bole ase de, family members. Kali moi buhi kena biara bole ase. Maiki sai nai. Acha ba. Hoile bi NS 200 laga de etu ase de. Etu family members khan bi najani kena thakishe hoile toh etu para jani lobo. Hoile moi toh experience iman toh nai. Internet khan etu khan te olop check kurise. Ene hoina etu dhali bole paribo ene howa karne moi toh kina laga ase de. Bike toh na. Chalo, etu. Aro etu para height bi olop kom kuri bole di ase de, family members. To moi 5'4" ase, etu dhalishe hoile thik hobo. Etia bi etu dhali kena bi moi cholai thakishe. Etu dhali kena bi moi cholai thakishe, hoile bi. Etu dhali kena toh aro aram hoi jabo. 5'5" khan para toh aram para cholabo, moi 5'4" ase de, family members. Kata ase, kata. ase de. Sina family members. Etu na, moi ke jani ase, etu bi repairing kori bole pare enia koi ase de, mechanic khan para na. To bhal para rakhi thakibo, ketia Assam te jabo, etu bi banabo moi, bhal para, kinia banabo. So family members, dali dise de. Sabi. Aru screw yate dala nai. Dali dise. Bas, hoi jabo. Etu height, moi nishina height kata khan enia dali kena chola bole paribo de. Already dali dise de. Etia screw dali di ase, family members, sabi. Bas. Etia toh aram para cholabo. To ase de, shocker toh change hoise de, family members. Bhal. Chalo. Etu wrap kori bole ase yate. Fork te na. Moi enia nai chola bole mon ase. One, two, three. Ekta toh dali ase de, family members, oi. Complete. Duita toh complete hoise de. Toh family members, moikhan etia shocker toh banai kena etia off road te olop try koribo ena kurina apni khan logote try kori kena dikhai di ase de. Aji la video iman tak ase, apni khan kene ase comments kuribi. Moi para, moi ki pari ase, etu la poisa para moi etu bike tu kinise, Duke 200 tu, aro moi apni khan logote bike bana time te etu apni khan logote ki ki koi kena ase. Etu pronunciation bi olop galti thakibo de, ki hobo, like, parts laga na, apni khan correction kuri dibi, moi bi learn kuribo. Ena kurina moi etu la bike te ki bodli kuribole ase, sob moi change kuri dise para tak, aro ekta duita nai, ekta, main tu ekta change kuribole ase, etu tu moi etia poisa nai, hosai kobo, etu karne moi change nakuri kena ase, olop piche te moi change kuribo, aro poisa bishi jabole ase. Etia aro helmet nohole aro mount kuribo karne etu khan sob kinibole ase, etu aste aste kinibo, etu karne moi etu chari di thake. Aro family members khan logote bi koi di ase, moi para tak koshish kuribo vlogging loi kena anibo karne, etu karne family members khan para bi aro continue support kuri dibi de, etu koi di ase. Moi la bhabna ekko thaka nai bike kinibo karne, moi bike lovers nohoi de, hoilebi moi la kam para ene bike tu ekta tu lage, etu karne moi ki pari ase etu kina laga ase. Moi jabole parile, moi la kam te jabole parile hoise ena kurina moi etu bike tu kina laga ase. Nohole tu moi khub mon te tu moi bike kinibo ena bike lovers na, etu thaka nai de, hoile moi la koa nishina moi bi tate jabole ase, utu bi jabole ase, ena time te bike khan tu lage, etu karne etu bike tu moi kina laga ase. To aro gari te enia berabo enia hoisile to, aro etu to gari to bishi expensive ase. Etu karne bike to ekta lagi lagi, etu karne moi etu kina laga ase. To etu sob family members khan karne ase, moi bi family members khan logote video bhal tak loi kena ani bole mon ase. Etu karne moi etu bi loise, aro personal bi manu khan para bi, "Apni bike ekta kinibi na, bike ekta kinibi na," enia koi thakise. Etu karne moi bi koshish korise. Aro last last previous time te bi moi apni khan logote koi kena ase, bike lobo na camera lobo enia ekta banai dise. To moi bi hard work kuri kena moi kiman poisa kamai ase, kamabole pari ase, hajara bi jaise, nohole etu ki ki chutu mutu business kuri kena moi etu bike tu kinibole pari ase. Etu apni khan la love and support para ase. To family members, etia nishina aro apni khan continue support kuri di thakibi. Live te moi 30K subscriber punchise hoile to moi bike ekta kinibo enia koise. Hoile bi 30K bi puncha nai, hoile bi Isor morom para etia kinibole parise. Etu karne moi simple bike hoile bi etu loi dise de family members. To next video rukhi thakibi, next video te log kuribo. Etu la video bishi share kuri dibi, aro family members khan sob ke koi di ase. Thank you.